Minyong, minyong phanang. Minyong phabai. Kabang minyong phanang tu. Kabang pa sa minyong pha. Guys, sob manu bhal para hobo kuri ase aru moi bi ekdam bhal pa ase. Etu dimag thik nathaka laga mental person ase. Dimag thik nathaka la ase de, mane dimag biya ase. To tai etu wala English para bi puri ase aru Konyak para bi puri ase. Konyak manu ase hoile moi Konyak Aba ti ti mabo. Etu para yate Mon town te famous howa laga, famous howa laga kiba hotel ekta ase de. Hotel ekta ase Mon town la, 90 Minutes Cafe koi kena hotel ekta ase Mon town te famous howa la na. Hoile bi tai aji tu tai loi jabo moi. Hotel te loi jabo, apni khan bi sai rakhibi. Tai ki khabole mon jai, moi sob khilai dibo de, family members khan apni khan sai rakhibi. Dimag thik nathaka manu ase de. Family members, aji toh moi la baba nai na, etu karne moi laga sathi ekjon ke enaka video toh lobole pathai ase de. To tai bi loi jai ase, apni khan sai thakibi. Aru hotel malik bi tai laga reaction, etu bakli bakla khan anise koile takhan laga bi ki thake na, etu takhan la reaction bi ekbar sabo. Bhal para receive kuri ase na, na kinaka ase, takhan bi ekbar sabo de. Aru tai etu manu ki khabole mon jai ase, tai enake koi kena olai dibo ami. Kiba ase, kotha koa olop doubt te enaka hoi ase, ki hobo pare ase. Ahibi chalo, sai thakibi apni khan. Bitor te jai ase, opor te uthi ase, apni khan sai thakibi de. Kile puri pura khan bishi miss kuri thakise, one week nisna. To yate etu aunty paise de, etu pra agi te koa nisna Mon town te sobse famous howa laga 90 Minutes Cafe koina ekta hotel khuli kena ase na. Manu khan already jani thakibo Mon la manu khan. To tate hotel laga manu khan la reaction bi sabo, mane bakli bakla khan anise koile to bhal para initiate kuri ase na nai koina moi enaka bhabna kuri na aha la ase. Yate la, ki kobo, yate la brothers sisters khan bi ekdam khushi para etu ana karne tai khan bi ekdam enaka receive kurise de koina apni khan opor te koi dia ase. Aro fried rice, aro chow khan tai bi khabole mon jai ase etu ani dia ase, apni khan bi sai rakhibi tai kinaka khai ase, first time hobo tai na. To ana apni khan bi sai rakhibi. Pani ekta di disu to. Tai morning pra bhat tu kha nai hoise. To etu pra tai ke hudise de. Hoile bi ini dimag thik nathaka manu ase na, khaise na kha nai etu tu najane. Hoile bi tai morning pra kha nai na koi ase. Aru tai bhat kha hoile tu more than 1 hour opor hoise de. Mane tai tu satisfied hoi kena kina khabole mon jai ase, khabole dibo na rukhi ase, rukhi ase, khotom hi nohoi. 1 hour opor te tu enaka hoi ase de. Na? Na? 1 hour opor hoise na? Takhan te eku kobo? Takhan te eku kobo? Aro, Thank you koi dibi. Thank you kobi, thank you kobi. Minyong koi dibi. Minyong, minyong phanang. Minyong phabai. Kabang minyong phanang tu. Kabang ba sa minyong pha. Kabang ba de minyong phanang means to. Hi sanda ta pau kha ba. Sanda ta ong kha ba. No ki ni ko ko. Church jabole la bi kotha koi ase aro kabang ba de minyong phanang koa toh Isor te thanks dia. Family members khan moi laga poisa para khelai dia nohoi de, apni khan moi laga YouTube te support kuri ase, apni khan para support kura karne moi ke poisa pai ase. Moi ke poisa pa toh etu khan nisna puri pura khan te aro dimag thik nathaka khan logote enjoy kura bishi bhal ase. Etu karne enjoy kuri ase. Tai laga kapra khan bi change kuri dibo thaka ase. Hoile bi etu change ki khan kuri dibole laga jaga khan nai. Moi la ghor bi bishi dur te ase na, etu karne change kuribo naparibo na bhabna kuri hoile bi ekbar try kuribo tai te kuri kena na. Tai laga bosti manu khan, kotha para manu khan ki ena thakile toh ekbar tai laga kapra khan bi change kuribo try kuribo de. Sabi. Oh, moi sabi. Sabi, eman gorom ase na. Sabi, eman bishi laga na aro etu khan bi. All having dress, wedding all having in this. Etu khan nisna buri bura khan logote enjoy kuri na thakai bhal ase de. Kile biya karne koa nai kena chokra chokri khan logote nohoile toh kiba khan jaga te jaise koile toh niju bi biya kotha koi di, nohoile toh sati khan para bi moikhan te biya kotha koi di. Etu para toh ekjon ekjon eneka sini kamai na. Etu para ini bura buri khan logote jokes khan kuri kena nohoile toh buri bura khan logote time pass kura etu wala hi sobse blessing ekta ase koina apni khan opor te bi koi dia ase. Tai sai lobi yate English para puribi koina ena koa karne tai English para puri ase aro koina khan bi tai toh bhal para jane naki moi bhabna hisab te toh na. Aro etu rasta osor te tai gana khan kuri kena eneka pa karne moi etu para tai ke eneka lui ja ase hotel te na. Etu apni khan bi bhal para sai lobi de. Bishi morom lage de etu aunty ke eman gorom ase, eman gorom howa ke tai sabi. Kapra khan bi kiman lagai kena ase. Family members khan, kunuba notun manu ase koile, morom para moi ke bi support kuri dibi, subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Ena la interesting laga video khan apni khan opor te bi ani thakibo de, koina etu bi apni khan opor te request kuri ase. Aro last tak sai lobi ki ki hobole ase, sai thakibi apni khan. Family members khan, itya toh kha khan khotom hoise de. Tai ekta jaga te gana khan kuri kena eneka ba karne bishi morom lagise na, etu karne tai lui kena aha ase de. Itya toh khotom hoise. Tai toh kuntu jaga te thakibo tai koise. Hoile bi kuntu jaga te paise, etu jaga te lui jai na rakhi dibo. Etu piche te tai kuntu jaga te thakibo, etu toh tai koise ase. Etu tai laga nang men chen? Songlem. Songlem ase tai laga naam tu na. To tai laga life opor te bi apni khan prarthana para yaad kuri dibi de, koina etu janai dia ase. Chalo, tai thaka jaga te moi pohonchai dibo. Tai thaka jaga te pohonchai dia ase de. Ba bi tai age te etu jaga te ba ase, to etu jaga te chari dise de, itya tu na, upai nai. Yate ba, yate.